Bonjour, je suis professeur Schneider. Je suis le directeur de la clinique pédiatrique de Dortmund et nous parlons des sujets de santé chez les enfants. Aujourd'hui, nous parlons de la toux. Pourquoi mon enfant tousse-t-il? La toux est une réaction de protection importante. Par exemple, quand je respire quelque chose ou quand je m'étouffe, la toux le fait remonter. C'est la même chose lorsque je suis encombré de mucosité en cas de rhume. Les mucosités remontent dans la toux. La toux est le ramassage des ordures pour les bronches et les poumons. Comment puis-je aider mon enfant lorsqu'il tousse? La première et la plus importante chose à faire est de ne pas fumer dans l'environnement. C'est toujours mauvais, car la fumée de cigarette endommage les bronches. La deuxième chose est que les enfants doivent boire beaucoup, car cela maintient la fluidité du mucus. Les médicaments sont peu nécessaires. Les sirops contre la toux qui sont souvent vendus ne sont pas aussi efficaces qu'un verre de thé chaud. L'air frais aide aussi. Veillons à ce que l'enfant ait vraiment de l'air frais. Et si l'enfant a une forte fièvre, vous pouvez aussi lui donner quelque chose pour faire baisser la fièvre, car l'enfant pourra alors mieux respirer. Quand mon enfant doit-il consulter un médecin s'il tousse? Il n'est pas nécessaire de consulter un médecin à chaque fois que l'on tousse. Dans tous les cas, il faut consulter un médecin si la toux est accompagnée par une très forte fièvre, c'est-à-dire plus que 39 ou jusqu'à 40 degrés. Il faut aussi aller chez le médecin si l'enfant a du mal à respirer, si l'on a l'impression que l'enfant respire très très vite, ou lorsqu'il fait des sifflements d'inspiration ou à l'expiration, c'est-à-dire lorsqu'il fait des bruits respiratoires bizarres. Il faut aussi absolument consulter le médecin si on a l'impression que l'enfant a pu avaler quelque chose. Les cacahuètes, par exemple, sont très fréquentes. Les cacahuètes ne devraient pas se trouver dans les ménages avec de jeunes enfants. Et sinon, si on a l'impression que l'enfant est très faible, très fatigué et qu'il ne peut plus rien boire. Quelle est l'importance d'aller chez son propre pédiatre? C'est toujours bien de commencer par aller voir son propre pédiatre, car il connaît l'enfant et il sait comment l'enfant se comporte habituellement. Il sait peut-être aussi si l'enfant a déjà eu une toux auparavant, s'il s'agit peut-être d'une toux chronique. Et il peut aussi aider l'enfant, non simplement dans la situation actuelle, mais aussi à long terme. Mon enfant a-t-il besoin d'un antibiotique en cas de toux? Un antibiotique n'est que rarement nécessaire. La plupart des agents pathogènes de la toux sont des virus, ce qui signifie que les antibiotiques n'ont pas d'effet sur eux. C'est pourquoi ils ne sont nécessaires que si on a l'impression qu'il s'agit vraiment d'une pneumonie. Et seul le médecin peut le savoir, en écoutant l'enfant ou peut-être en faisant une radiographie.